Oke, ini part 2-nya. Tadi itu ada telepon ya. Kita masukin. Menurutku ini terbalik, harusnya ini yang ini. Tuh kan, itu kan cocoknya yang ini. Kalau ini yang di sini tadi. Part 2. Oh, pantesan terbalik. Nanti telurnya atau cangkangnya aku mau pakai masakan. Jadi aku akan masak telur. Oke, ini. Aneh, telur ada warna ungu. Tahu kan? Aku bagus yang ini, so cute. Ini. Aku udah kelas 6 masih suka yang ginian. Ini kayak laki-laki tapi pakai pita. Dalamnya bolong gitu. Hei, kita main yuk. Ayo. Kita masuk ke dalam rumah masing-masing dulu ya. Iya. Masih. Kita mau ganti baju. Kita mau makan dulu. Nyam. Kita tuker nih. Kita tuker. Gimana nih? Bagus. Ditukar. Tuker. Nanti badannya jadi tuker. Terbalik. Kita jalannya pakai telur aja yuk. Giniin aja. Kita ada giniin jalan kita. Jadi segini aja video dari kami. Jangan lupa di gimana ini? Like, di komen sebanyak-banyaknya di bawah ini ya, di bawah ini. Dan jangan lupa di subscribe di bawah ini. Kan ada tombol subscribe. Nah, di situ kalian pencet ya. Nah, pencetnya itu kan ada gambar lonceng. Iya, ada gambar lonceng. Habis itu kalian pencet. Oh, begitu ya. Bye. Kami tutup dulu ya. Dadah. Assalamualaikum.